Odino, narang na shuka ang bono. Kabu kap suka. Hypona naragay malia. Ang kana bo ang bay. Jalani na nai na tongo. Ang bono apuro request kai shuka. 5 minute jora fano. Ajo ko hikok sagadi. Nang pore thangke block pana khai di. O 5 minute jora. Ang mangsa sai malia. Fia makhang no na shigai mokol mokte himsi yorsi sai si malia bopro o 5 minute jora lai thangka jepro mokol mokte thakha male mungsa krikha haise matong siu sai phungje borok ano good night good morning shawi test khaini borok bo tabu ano kani langmawo shajung khe kelang thangka chini hamjakmani ko thoma achuk jorano tongruchiyo ani hamjakmani mayano angkhanabo mungsa angjakya dol rok norok e video no gisasuk chajamu tongkai like te comment te share khai ready te norok ani channel na katal nai tongkai subscribe khai bonadi hambai